موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت کو ہے ابتدائے زندگی۔ Duniyar jahel ókkole hoó de, obuza manúic ókkole hoó de, hoó de manúic zette mori zaibogói, furai zaibogói, meçi zaibogói, háñddi kuñça ói zaibogói, iín abar hoóñtte tulédde. Kintu Allar buzurgane din olo formadde, zedin manúic duniyaittú moribó, hédin manúic íbar zindigi cúru óibo de. Zedin moribó, hédin bóle zindigir ki? Cúru. Mere muhtarom buzurgwar dustó, endilla ruki ókkol dóitte, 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 olfo dinot mac dui macor bútore íba uggwá boro foicá ola dóni óigiyé. Zettót mazé dóni óigiyé goi, añárar decór mazé hoitó, hoó de murumottú zodi thiañ fade óile 25 kine, Ruáingga zodi foicá fade óile ki lo? Bou lo. Uggwá loiyé, duwá loiyé, tinnwá loiyé, sairgwá loiyé. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Allah formadde, ó imandar ókkol, tuáñrattún gom lage de dindar sai, nekkar sai, tuáñr hédmot goríbo de endilla sai, duwá biya goríbi. Foila cúrut hoiyé de hoó de. Añára goijjí de hoó. Allah formadde, uggwá kiyá goijjé, añár hotá yó hoiyúm. Allah formadde, foila cúrut biya goríbi de duwá, duwá biya goríbi. مثنى, tinnwá goríbi, وثلاث, tinnwá, ورباع, sairgwá goríbi. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة. Allah formadde, duwá, tinnwá, sairgwá biya goríba de, zodi insáf gorí no faribi fán lagedde óile, thík mote solai no faribi fán lagedde óile, hoór dile bekkúnore fuainna diya foribó, gór dile fuainna diya foribó, cóno dile fuainna diya foribó, bazar dile fuainna diya foribó, raite háire tákile yó fuainna táa foribó, uggwáre dui rait, uggwáre tin rait, uggwáre sair rait, eén no faribi. Dui raitor dóri óile foittuáre horait. Dui rait. Héngori insáf no faribi fán lagedde óile, insáf gorí no faribi fán lagedde óile, ettór mazé فواحدة, hoó, uggwá goríba. Ebola ite bóle uggwá, duwá, tinnwá hoóiye. Sairgwá óiye, sairgwá zettór mazé óigiyé goi. Aner bazar sázar der hár, aner bazar sázar der hár. Kicí kiyá aiccé ite? Boiddali cíkka aiccé. Háite háite hoto din baade tattú óiye bóle ela biyaram. Taré dóijje biyarame. Zettór mazé biyarame dóijje, ehón saádde, ítar boiddali mozin masí uredde cítantu basibó né moribó? Foitán tuille ká, cítan tuille, ehón masí uredde cítantu, zettór mazé cítantu masí urer, íte bóle dholoinor dóil gur gur fakkar. Dholoin hozone sinó át tulo sai. Ekka biyadi óile maf goríba deri. Itará zone no sine de dikkón, añí foila cúrut hoiyí de. Hozone no sine, eriyar fuainde bilkul no sine. Ó kemp 18 mazé ekkán Ruáingar malor gór bainde eçe asé. Mere muhtarom buzurgo ar dustó, íte dholoinor dóil gur gur fakkar, masí hontú uredde bái. Cítantu masí uredde, ó zobok bái ainol, murubbi ókkol, fordanocin maa boin ainol, eén ekkán thaim aibó, thaim aibó, zedin niki onoró cítantu masí uribó. Aibó né no aibó de? Elaite fakka cúru dóijje. Góror mazé bibi uggwá ar uggwá dhak di hoódde, ó dhoóñbu, maijjábu, kuillabu, ki saiyós? Fuaindór bafe keéngori sagai, duniyar mazé eto biyaraimma dekílam, dekílam, dholoinor dóil endilla fakka de biyaraimma no dekílam. Dholoinor dóil fakka de biyaraimma bóle? No dekí. Mere muhtarom buzurgo ar dustó, itará aái bóle bou sairó báiye, duizone dui át sai dóijje, ar duizone dui théng sai dóijje, ekkubare sibi dórat, dholoin fakka ma fakka ite no diyat, sibi dórar mazé ekkubare duniyaittún furai giyé goi. موت کو مت دور سمجھو، موت ہے ہر دم قریب، کون ہوگا یار تیرا گور جانے کے لیے۔ Ó bái ainol, moutore dure no buijjó, zedin mout ai zaibo goi edin, bou sairgwá óileyo rai no faribó, fua 10 óileyo rai no faribó, tuangor óileyo rai no faribó, gorib óileyo rai no faribá. One ze bála amol goillé tái no faribá, bura amol goillé tái no faribá, hámaka mori zagói foribó. Hozur dun moille ki laibo de tóile? Mori zagói foribó buli hoór. keén gora foribó de? Allar Habib Poigambor sallallahu alaihi wasallame formar, قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا وضع الميت في القبر جاء القرآن عند رأسه. One zettót mazé mori zaiba goi, one duniyar mazé Kuran foijjíla de, Kuranor telawot goijjíla de, onor bóle dhoóñr uggúa baádur fórictar sonna dóri, one ze maincór sonna dóri, uggúa boro polowanor dhoil gorí, onor citantú aite aite aibó. Monkir Nokir fóricta aile, azabor fóricta aile, dhake aitó no dibo. Kitá aibó de ze? Kitá aibó de koboror citantú? Kuranor telawot. Etolla nize fori no failleyó, nizor fuzzíre moktobot, modorasat, efzohánat di feçái, beggúne Kuran foráibar toufik dan gorouk. Mere muhtorom buzurg ar dusto, والصلاة عن يمينه, murdar den dhákottún koboror bútore baf no zaibo, bái no zaibo, bondú no zaibo, bibi no zaibo, honikkiye no zaibo. Nomaz táibo den dhákottún fara, eçé hottí azabor fóricta aitó no dibo. والصوم عن يمينه, ban dhákottú táibo bóle ruza. Koboror ban dhákottú ki de? Ruza táibo. Yá aijja somazot bolokor thaimot ruza dóriya bec ne hom? Beci hom no né? Ruza táibo koborot ban dhákottú. وسائر الحسنات عند رجليه. Allar nobi formadde, ar zedún amol goijjó, ecrakor nomaz foijjó, cástor nomaz foijjó, maa bafor hédmot goijjó, sódka háirat goijjó, tin dina giyó, cíllat giyó, nesaf giyó, mane ze, e suwab ín bekkín manúic íbar foitánttu tákibo. E sairgán amol zodi táke de óile koboror mazé azabor fóricta ki gorí no faribó de? Aái no faribó. Etolla koboror saman óiye de, citantú Kuranor telawot, den dhákottú nomaz, ban dhákottú ruza, baki amol asé de ín foitánttu tákibo. Koborot no zai honikka faribó né ze? No faribó. Hétolla koboror saman toiyar gora foribó. Hozorote Hodija rodiyallahu taala anha, eén uggúa nekkar maiyafua accíl. Zetodin bóle zinda accíl, etodin Rosule ar uggúa cádi no goré. Huzur sallallahu alaihi wasallam honó ekkán hazot giyé de ettún, dawotot giyé de ettún, sára din hoçé bát, hoçé faní, hoçé gúm. Ki goré de? Dawot dito zar. Ó bái, enol, mahallar goctó boddo goittó no sai. Huzur sallallahu alaihi wasallam rati aile bóle raitor 1ta baze, 2ta baze, 3ta baze, zetún táibo aiyók. يا زوجتي, góror duarot ai salam dibar fúañti fúañti dhán gorí doroza kúli di. Subhanallah hon na. Zetobar dhaikké etobar doroza kúli di. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallam fusár gorér de, "Ó Hodija, tuñí gúm no zo né ki? Zetúnot dhahaiyé etúnot ken doroza kúli do?" Ek dhakor bútore. Etokkónor mazé Hodija rodiyallahu taala anha formadde, "Ya Rosulallah, onor bafó nai, maiyó nai, onore marfit goille honikka doroiya nai. Añí zodi bibi ói bade gúm zai boi tái de óile, onottú góror duarot aá foré de óile, aññí zodi doroza baijja foré, dorozattú beci dhaka foré de óile, onor dilor mazé hoctó lagibo. Etolla sára rait tiyai táki de." Ó fordanocin maa ókkol, ó boinain ókkol, zubok báiyain ól, Allar nobir bibi Hozorot Hodija hondilla dindar accíl, kéyal goijjó né? Azi añárar gún ká? Beçaiye sokka kélar itte, ba góror mazé fúk di kúl di, ekkuare gúm zai félai. Mere muhtorom buzurg ar dusto, ar Rosulor bibi, eddin na bóle Hozorote Ummu Salma rodiyallahu taala anha góror mazé Huzur sallallahu alaihi wasallam asé, ar uggúa bibi asé. Manúic uggúa aiyér bóle. Íba óiye de Abdullah ibne Ummu Maktum rodiyallahu taala anhu. Aiyóre gettór mazé golér gái. Uggúa añdá sábi. Huzur sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Hé maiyafuain ól, gólogói, gólogói." Héen zettór mazé hoiyé, Hozorote Salma rodiyallahu taala anha formadde, "Ya Rosulallah, aiyér de íba añdá manúic no né, añára hoçé zaitam, íba añáráre dekér né ki?" Huzur sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor bibi ain, íbaye tuáñráre no deké, kintu tuáñra íbare no dekór né hoó sai." Aijja asé né ze forda? Hozorote Hodija rodiyallahu taala anha zettór mazé endilla gorí Rosulor hédmot gorí moutor thaim aigiyói bóle, hoódde, "Ya Rosulallah, añí zettót mazé mori zaiyum goi, onottú añár tinnán wosiyot fura gorá foribó." Moutor hotá hoitó saidde. Añí zeéñtte mori zaiyum goi, añár hoán wosiyot fura gorá foribó? Tinnán wosiyot fura gorá foribó. Etukkúnor mazé huzur sallallahu alaihi wasallamore formadde, "Ó mor adoror cámi, ya Rosulallah, ek lomborot añí zeéñtte mori zaiyum goi, bazarottún, markedottún hoor no aníba. Onor jubba uggúa loi añí hotí añáre dofon diya foribó. Onor jubba loi añáre ki diya foribó? Dofon diya foribó." Ó báiyain, har kofon hotúnot óibo, har dofon hotúnot óibo zana nái. Bazaror mazé, marketor mazé onor moutor hórai foóñiccé goi. One aijjó kúciye em baijjor, dhul baijjor, beér uggúattú zoutuk magor. Edinna górot karguzari diyé de zone. Zer fúañttu bóle gaat hámile. Itará hádi dito zaibolla deci kura, mucór gusto, gorur gusto, durus kura, semai, fiça, zoto dhoilla asé beggúnor bebosta gorí bála program loi, biyaire hoódde, "Ó biyai, añár zer fare hádi dito aibó omuk tarikor mazé, añára bout tiyar malamal kini loiyum, sóza hár loiyum, onore ekká hóbor zanai." Hone hoódde? Biyaiye hoódde. Eén zettót mazé hoiyé, ettót mazé zer far óre hoódde fuar bafe, "Ó biyai, hádi hába no foribó, no foribó. Añár bouwore añár ot hábaiyum. Tuñí hádi háiba háiba de uñ loi thiañ 20,000 loi aiyó." Ekka ekka biyadob de, beci biyadob. Zer far hádi hábaibo de thiañ un bóle biyaire gosai dito. Itaró zer fuattú ana aib no goijjó. Itaró fuar boittá feçó óiye de há forer. Ei fuar bafottún ki feçó óiye né? Fuar bafottún biyair góror zoutuk háiyore azzú no more. Zer fare hádi hábaito saádde bafe edde maye more ne base bóli hoi, endilla thiañ ín loi, e zoutuk lo de, zoutuk loiya biyai báiye, zoutuk hái azzú no mori zer far bouwor hadiya foijjonto hái felaito kiyal goijjé ya. Baf uggúa bóle buró óiye né? Hotiyar hotá monot raikkó uáno. Baf uggúa zette buró ói giyé goi, bage bóle ar cíyar gorí no fare. Cíyar gorí no faitte, no faitte, no faitte, gañt uggúa bútor goli toca mari cúndor gorí boóri. Januar ókkol bóle saitó za, saitó gile murar bútottu horin za, kurá za, baluk ókkol za, endilla cóñço cóñço hórgoc ókkol, januar ókkol za. Zibá za íbaré dóri gaat dháke gilé uá kissá háni hoói hái félai. Ar din bóle cíyal uggúa giyé. Cíyal uggúa zaiyóre saádde bóle, "Omó, asó né tocát?" Hoódde, "Ó báina, así toó. Aiyó na." Hoódde, "Omó, báfidde eriya. Eçé de bana góille de kúc asé de, neille de kúc de, ezzonoré dahá no zar. Báfidde aññí ehóno neeli no faijjóm né." Ó báiyain ól, ehónor zobanar mazé zin zoutuk soledde, rari beçi ziyó no sar, Malaysia asé né, Thailand asé né, Australia asé né, Dubai asé né, no sar. Mane ze, ite baki battú aré zalem óiye, tocát boi táki, fua uggúa zurai faijjé ar. Endilla hádi hábar de ínor thiañ óite, dhulin diya foredde natile ínor thiañ óite, boirat zaibo de boirator thiañ óite, fualla bóle etasi bori diya foribó ínor thiañ óite, thiañ loite, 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 ite besara Malaysiattú óite mosóitor mazé saddor mazé bicái di maga forer. Ó báiyain, zer forot diya foredde kessú doó na. Mager sogór faní felar. Haram ne halal? Erokom zoutuk loiya manúic ókkol. Mane ze Allah tobarok wa taala hárami háiye de jisim yíanoré, لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Allar nobi formadde, ze háiyaré hárami loi baraiyós, e jisim yían jonnotor mazé goli no faribó. Keéngorí hárami lor? Allar nobir bibi Hozorot Hotija rodiyallahu taala anha eén nekkar ói baade, honódin bóle Rosulor dhákottu táikki de obostát, zeéngorí gaa sissé bó sissé ók, zeéngorí gaa hoóñraibó hoóñrok, raite raitbór bóle honótte fit no de, Rosuloré fit di no táke hoódde honódin. Subhánallah no hoibár né? Raitbór gaa sissé óile de fit no dito. Lamba gótona asé aró. Hódija rodiyallahu taala anha moribar age Rosulore hoán wosiyot goráiye. Ek lombor mazé jubba loiyóre añáre hoçé goráiba, kofon diba. Dui lombor mazé aññí mori zaigói de óile añáre oinno maincór áta koborot no lamaiba, one nize bade lamiyóre añáre koboror bútore lamai diba. Hoán diya. Tin lombor mazé formadde, hóde, aññí mori zai koboror bútore di de óile, one añáttu beci dhor lager, dhor lager. Munkir Nokir zodi foristaye sual goittó aiyé de óile, sualor juab di no faijjum buli, one ekkána mor torfóttun Munkir Nokir foristare sualor juab di diba. Hoán diya. Tinna. Zettór mazé wosiyot goráiye, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ó mor adoror bibi, añár jubba kúli tuáñre kofon di fariyum, thík asé. Aññí nize bade koborot lamaiyóre kofon di fariyum, koboror bútore di fariyum, thík asé. Kintu ekkán tuáñr wosiyot fura gorí no fariyum." Yián óilde ki? Munkir Nokiror sualor juab tuáñr gín tuáñttu diya foribó. Zettór mazé Hozorot Hódija rodiyallahu taala anha mara giyé, Huzur sallallahu alaihi wasallame cúndor gorí jubba loi kofon di, koboror bútore lamai di, uçí aigiyói. Sáhabaye keram ókkol bóle aái zargói. Allar nobi Hozorot Muhammod sallallahu alaihi wasallam koboror dhákottu tiyai, zar zar sogór faní bair gorí diya, sogór faní bair gorí di, zar zar hañde. Sáhabaye keram ókkole aroz gorér, "Ya Rosulallah, thaim beci ói zargói, beci ói zargói. Eén goromor mazé no aibá né? One yót tiyai hañdat tái zaiba goi né, aiyó na." Huzur sallallahu alaihi wasallam hañdi hañdi tiyai. Allah tabarok wa taala Hozorote Jibrail alaihis salatu wassalamore wohi fathar, "Ó Jibrail, zo, zo, toratori zo. Añár Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallamore zanai do goi, Hozorote Hódija rodiyallahu taala anhar sualor juab aññí Allar kudurotottún di buli hoiyé." Alhamdulillah. Mere muhtarom buzurgo ar dusto, héndilla gorí aññí edde onottún, ó fordanocin maa boinain ól, ó maa hálol, onorattú yó kobor ibá za foribó né no foribó hoó sai. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ya Fatimatu, anqizi nafsaki minan nar." Ó Fatema, zibáre Allar nobiye jonnotor maiyafuain ókkolor sordar ibá hoi kúckobori diyé, e Fatema ibáre Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó mor adoror zi Fatema, anqizi nafsaki minan nar, tuáñre tuñí jahannamor oinottún tuáñre tuñí basai lo." Allar nobir zi buli hoi, Hozorot Hasan Husainor maa buli hoi, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhur bibi buli hoi, koboror mazé basi no faribá. Tuáñr basa tuáñttú ki gorá foribó? Basa foribó. Tóile aziya aññí edde onor kiyal gorí, koborolla ki toiyar goijjí, koboror ki saman toiyar goijjí, koborolla ki saman toiyar goijjí, báfi sai. Allah añára onora bekkúnore, añárar fordanocin maa boinain ókkolore nizor cámir hédmot goríbolla, ze honó uggwá maiyafua nizor cámire hoó sára hédmot goijjé, ki goijjé de? Hoó sára hédmot goijjé. Allar nobi formadde, maiyafua ibáre 7 tula cúna Allar rastar mazé sodka diyé de din suwab dibo ya. Ze honó uggwá maiyafua nizor cámi hoói baade hédmot goijjé, Allar nobi formadde, maiyafua ibáre 7 tula cáñdi bóle Allar rastat sodka goijjé de din suwab dibo ya. Duwá maincór ebadot bóle matár uottú no zaibo. Hádis corifot aiccé. Ek lomborot, ó maiyafua, ze maiyafua niki nizor cámir naforman, zeto nomás foribó, telawot goríbo, zikir goríbo, ruza dóribo, cámi zodi naraz asé óile ebadot matár uore no zaibo. Dui lomborot ó gulam, ze gulam niki górottú dai giyói, girósottú dai giyói, ítara dunízonor ebadot matár uottú no uçíbo. Etolla cámi hoó de ibá, ó maa boinain ól, bicí omullo don, bicí boro don. E cámi ibáre cámi hísabe bebohár gorá foribó. Allar nobi poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde, "Iza da'ar rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat." Allar nobi formadde, ze honó uggwá Morotfuaye nizor bibire zorurot fura goríbolla dháhaiye, fabot maiyafuaye inkar goijjé. Añáttu gaa cánti no lar, gom no lager, hailla no háiyi de hoi no faro né? En hoi boñr uggúa di. Otóbar honó dheikka gúrai di. Gúrar mazé ek lombor né dui lombor? Maiyafuain ek lombor né dui lombor? Ek lombor. Gúrai di félaiye, fabot inkar gorí félaiye, fabata gozban, cámi naras óiyere rait kaçer. Ek kinare fori roiyé. Añárar eçe uggúa manúic accíl de, endilla ekkán dhoóñr tottá loiyé né ziya, ó ara hocí gas badettú, e tottá yiánor uore táke de, bibi dháke zaito no. Nauzubillah. Mere muhtarom buzurg ar dustó, Allar nobi ki formaiye fúno. Ó maa boinal ókkol, seton táile gom gorí fúni lo. Zettót mazé onor loi naras ói onor cámi zodi ratiya rait kaçáiye de óile, lanatahal malaikatu hatta tusbiha. Allar nobi formadde, fojor ó foijjonto, mane ze maiyafua ibare Allar fírista ókkole lanotor dua goríbo. Te Allar fírista ókkol beguná masum, endilla fírista dua goille kobul né kobul no? Kobul. Tóile maiyafuain ókkolottún dhaktorhánat, hospitalot, rasta boiça, biyarimma beci né hom? Beci né hom? Morotfuaindor lain beci né maiyafuaindor lain beci? Maiyafuaindor lain beci de kiyólla hoi faro né? Maiyafuain ókkol cámir naformani gore de tolla. Aró Allar nobi formadde, Hozorot Ummu Salma rodiyallahu taala anhar rewayot, Ummu Salma rewayot gorer, Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ayyuma imraatin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah." Ze honó uggúa maiyafua mori giyé de obostát, more de obostát nizor cámi razi kúci, maiyafua ibare Allah tabarak wa taala honó hisab kitab sára jonnot dan goríbo. Maiyafua iba jonnot yián hoó de. Jonnotot dahál ói faribó. Allah tabarak wa taala añára onorar maiyafuain ókkolore yó nizor cámir hédmot goríbolla, moutor toiyari loibolla, fañs okto nomaz oktor uore foribólla toufik dan gorouk. Amin.